mantep dong. Daripada kamu naik pesawat kedinginan, mendingan tak gendong toh. Enak toh, mantep toh. Ayo, kemana? Tak gendong kemana-mana, tak gendong kemana-mana. Enak tahu. Where are you going? Okay, I am walking. Where are you? Ciao, 360 featuring Dalset Yogyakarta. Let's go. Yogyakarta istimewa, Yogyakarta tercinta, pariwisata dan budaya, keistimewaan Yogyakarta. Marilah kita bersama melestarikan budayanya, jadikan kota Yogyakarta nyaman untuk kita semua. Here we go. Yogyakarta, kota budaya, kota yang berkesan di negeri Indonesia, kota yang nyaman, warganya sopan, dan tak akan mungkin bisa tergantikan. Warna-warnanya cerah, sederhana tak mewah, membuat suasana Yogyakarta semakin indah. Tutur lembut kata suara warga Yogyakarta, menjadikan Yogyakarta kota yang istimewa. Unsur pariwisata itu memang utama, karena satu kebanggaan rakyat Yogyakarta. Dari Malioboro, Kraton dan Parangtritis, memancarkan pesona sungguh terasa manis. Aroma gudeg yang terasa di angan-angan, dapat kita semua menikmatinya di Wijilan. Melepas kesedihan juga beban pikiran, Malioboro lah yang pas untuk